السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله wa sahbihi wa sallam ajma'in. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allah akbar, wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Nawaitu ta'aluma wa ta'alim wa naf'a al-intifa' wa al-mudhakarata wa al-tadhkir wa al-ifadata wa al-istifadah والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه من الله تعالى. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه على مجمعين وأزواج رسول الله وأهل بيته وذريته وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأرواح جميع الأولياء والصالحين والشهداء والمقربين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والمفسرين وأئمة المجتهدين ومقلديهم وجميع مصنف الكتب النافعة خصوصا الركض بالإرشاد وغاث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصولهم وفروعهم ومشايخهم وتلامذتهم المنتسبين ومحبيهم المتعلقين بهم بالأرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وعلومكم في الدارين آمين. وبادر ولا تسوف فإن التسويف شر والإنسان معرض لآفات وشواغل كثيرة. قال صلى الله عليه وسلم اغتنم خمسا قبل خمسين: شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وفراغك قبل شغلك، وغناك قبل فقرك، وحياتك قبل موتك. وقال عليه الصلاة والسلام: بادروا بالأعمال الصالحة قبل أن تشغلوا، واصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم له. وقال عليه الصلاة والسلام: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. قلت: فالمغبون فيهما من أوتيهما فعاش صحيحا فارغا، ينفق صحته وفراغه في الغفلات والبطالات أو في معاناة الأشغال الدنيويات الملهيات عن ذكر الله وعن الأعمال الصالحات. وإنما يستبين له أنه مغبون بعد الموت حين يعاين ما فاته من الدرجات العلى التي لو أنفق في طلبها صحته وفراغه لنالها. وقال علي كرم الله وجهه: الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا. وقال تعالى: يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: ليس يتحسر أهل الجنة إلا على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله فيها، وذلك إذا رأوا قدر الفائد بسبب الغفلة في تلك الساعة من القرب والنعيم. وبادر dan segeralah dalam beramal soleh, dalam melakukan kebaikan. Dalam melakukan kebaikan, ketaatan, amal soleh yang tanggap, cepat. Wala tusawif, jangan menunda-nunda. Seperti kebanjiran,
amal soleh di saat kebanjiran. Kita apa? Tanggap. Kita nggak akan berhenti dari berbuat menyelamatkan barang sampai selesai. Baru kita berhenti. Sama dengan itu amal soleh. Kebaikan, ketaatan, perbuatan yang dicintai, diridhai oleh Allah dan Rasulnya, segera lakukan. Jadi punya peluang, punya kesempatan, jangan ditinggalkan, segera lakukan. Seperti pembalap, dia akan ngegas. Kapan punya peluang untuk menyalip, dia akan nyalip. Nggak nunggu. Punya peluang dibiarkan, punya peluang dibiarkan, punya peluang dibiarkan. Enggak. Ketika ia punya peluang, dia langsung nyalip. Tidak membiarkan peluang pertama itu lewat begitu saja. Begitu juga peluang kedua. Sama dengan striker dalam permainan bapak bola. Dia punya peluang untuk ngegolkan, gak mungkin dia nyantai. Dibuat mainan bolanya, dibuat ini, dibuat itu, enggak. Dia punya peluang, dia akan langsung tendang, bus. Gak akan disia-siakan kesempatan yang di miliki. Sama dengan amal soleh, ketika kita punya peluang, punya kesempatan melakukan amal soleh, jangan kita sia-siakan kesempatan yang kita miliki. Apalagi jangan dengan menunda, jangan ditunda. Sekarang bisa, sekarang hadir. Sekarang bisa lakukan, lakukan. Sekarang bisa kerjakan, kerjakan. Jadi kapanpun kita memiliki kesempatan, memiliki peluang untuk melakukan kebaikan, ketaatan, kerjakan dan jangan ditunda. Nanti, apalagi besok, apalagi satu minggu lagi, nanti jangan. Kenapa? Fa inna taswif syarun. Karena menunda-nunda itu adalah keburukan. Nanti aja. Sekarang ana baru pulang dari kerja. Pas libur aja. Pas nyantai aja. Tidak enak kalau saya hadir itu badan capek semua. Nanti ngantuk, nanti gak fokus. Nanti ini, nanti itu. Kalau untuk kebaikan. Tapi alasan ini hilang. Kalau kesenangan nafsu baru datang diajak nongkrong atau ditraktir temennya berangkat nggak ngomong nggak enak aku durung atus nggak enak aku kesel nggak langsung berangkat tanpa berpikir lagi dia langsung mengerjakan lah karena itu fa inna taswif syarrun menunda kebaikan syarrun keburukan kejahatan. Jadi jangan ditunda ketika memiliki kesempatan. Wal insan mu'arradun li'afat wa syawaghil katsira. Karena manusia pada umumnya itu akan dihampiri dengan afat. Kehancuran, malapetaka, atau kesibukan-kesibukan. Jadi apa? Malapetaka, bencana, ataupun kesibukan itu sudah menghadang di hadapan kita. Makanya ketika kita punya kesempatan, jangan kita menunda. Lakukan. Kenapa? Di depan kita ini ada kesibukan-kesibukan yang bakal menjumpai kita. Juga ada bencana-bencana, musibah-musibah, bala-bala yang akhirnya karena itu semuanya kita nggak bisa melakukan kebaikan.
ini pengalaman ya dari beberapa orang. Saya nanti kalau sudah nikah kepingin saya hadir ngaji bareng sama istri saya goncengan. Sampai detik ini enggak muncul. Ini nyata loh ya. Ini ngomong sendiri orangnya. Sampai detik ini enggak muncul. Lah dia apalagi sama istrinya. Dianya enggak muncul apalagi sama istrinya. Lene apa? Beda, sebelum nikah perencanaannya seperti itu. Setelah nikah macam-macam, ternyata istrinya yang agak pusing, yang agak mual, yang agak masuk angin, yang agak ini, yang agak itu, akhirnya membuat dia terhambat, terhalang melakukan kebaikan. Karena itu dikatakan, kerjakan segera kesempatan yang kamu miliki untuk kebaikan, jangan ditunda-tunda, karena menunda itu adalah keburukan, sebab orang itu akan dihampiri dengan banyaknya cobaan-cobaan, malapetaka dan kesibukan. Jumat ini punya kesempatan. Jumat depan aja. Hitungannya Jumat depan anak itu masuk malam. Hitungannya. Ini saya terus terang ngomongi yang kerja-kerja tok ini. Ya. Supaya enggak jadi buruh gitu loh. Ya. Supaya enggak jadi buruh. Ya, minimal kan bebas dari pemburuan, ya, perbudakan lah. Ya. Kasarannya kan gitu ya, bebas dari perbudakan. Tapi bukan hanya untuk mereka. Kalau yang buruh aja seperti itu, apalagi yang bebas punya usaha sendiri tapi enggak bisa. Loh lebih parah. Ya. Berarti kalau itu buruhnya Mbak Ude, kalau ini buruhnya dunia lebih buruk. Ya, karena bapake dunia ini bapake segalanya wis, bapaknya keburukan segalanya. Lah, dihitung akan datang itu dia masuk malam. Kalau ikut bisa. Nunda dia. Padahal bisa. Subhanallah, Jumat berikutnya kena demam. Enggak bisa berangkat. Atau mau berangkat bannya bocor. Ngumpo, sekiranya berangkat buyar. Atau yang ini, yang itu akhirnya apa? Batal. Itu manusia. Makanya kita diperintahkan untuk segera melakukan kebaikan, ketaatan di saat kita memiliki kesempatan. Jadi maksimalkan, manfaatkan kesempatan yang kita miliki. Karena nanti, besok, lusa, seminggu, satu bulan ke depan kita gak tahu. Bisa jadi itu tadi. Kita anggap kosong, kita anggap gak ada masalah, ternyata gagal. Jangankan kita. Ulama itu loh, diundang. Bisa, bisa. Ternyata apa? Gak bisa. Kenapa? Mati. Loh iya kan? Diundang, undangannya sudah tertulis, tidak tahunya orangnya mati. Yang undang jauh-jauh hari, apalagi yang tahunan itu, para nginep ngundangi, itu pun baru bisa 2 tahun berikutnya, tidak tahunya jorong-jorong tahun, wis DP wongi mati. Sing untung siapa? Eh? Yang untung yang diundang. Walaupun tidak teko mati, untung dia uangnya sudah kepake. Sisanya ya ahli waris, tidak mungkin orang-orang yang ngundang tadi jauh balik no, balik no. Oh, aku nginep-nginep, tidak mungkin kan? Nah, seperti itu, apalagi seperti kita. Walhasil intinya kesempatan yang kita miliki untuk dapat melakukan kebaikan jangan kita sia-siakan. Sebab Nabi SAW beliau bersabda, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Ini hadisnya semuanya kita hafal. Kita ingat ketika dibacakan, tapi keluar dari majelis berjalan kehidupan kita melupakan. Padahal ini sangat penting. Katanya Rasulullah, "Ightanim." Manfaatkan. Khamsan 5.
Gabla khamsin, sebelum lima. Ketika kamu memiliki lima perkara, jangan kamu sia-siakan sebelum datang lima perkara lainnya. Yang pertama, shababaka qabla haramik, masa mudamu sebelum tuamu. Yang muda masih banyak, ada yang belum menikah, ada yang sudah menikah, ada yang sudah menikah satu belum dua, kan gitu ya. Kalau dihitung masih banyak yang belum menikah ini, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dan 7, dan 8, 9 misalnya. Ya. Syabab, waktu muda. Waktu muda ini adalah waktu yang sangat berharga, yang bisa kita raih segalanya sebelum tua. Kalau muda itu, pandangan, ini umumnya ya, kita nggak ngomong sebagian, umumnya pandangan masih bagus, melihat jauh, melihat dekat bagus, daya ingat bagus, ibarat memori itu yang bagus, nggak gampang kena virus. Apa yang didengar, apa yang dijelaskan bisa sangat mudah difahami, dimengerti. Kekuatan utuh, naik turun masih kuat, naik turun kuat. Tapi kalau sudah yang 40 atau 50 ke atas, kon muda mudun ping luru ping telu wis wegah. Tapi kalau masih muda enak aja, naik turun, naik turun, dia kuat. Lah dia punya segalanya, masih muda ini masih punya segalanya. Dia bisa melakukan apapun tanpa bantuan. Tanpa bantuan. Bangun malam, mau ke kamar mandi, bangun ke kamar mandi, jalan masuk kamar mandi, enggak perlu dituntun, enggak perlu banguni, enggak perlu megangi, enggak perlu nyari bantuan untuk megangi dan yang lain. Sebenarnya dia bangun dari tempat tidurnya sendiri, jalan dari kamarnya ke kamar mandi sendiri, ya, keluar sendiri bisa. Kekhawatiran jatuh nggak ada. Bisa bangun malam dengan mudah tanpa merepotkan atau mengganggu yang lain. Daya pandangnya, baca Al-Quran di malam hari masih enak, nggak susah. Kemudian kalau mau menghafal beberapa doa atau ayat yang diajarkan oleh Rasulullah, masih muda dia menghafalnya, mengingatnya. Walhasil muda ini dia bisa meraih segalanya, bisa meraih apapun di masa muda. Untuk apa dia memanfaatkan masa muda? Ya sebelum tua. Karena kalau sudah tua, yang dia bisa lakukan di masa muda belum tentu bisa dia lakukan di masa tua. Membaca Al-Quran di masa tua belum tentu. Walaupun terkadang sudah beli kacamata pembesar bahkan, tetap gak memungkinkan. Bukan dari pembesarnya, memang dari matanya sudah serba kurang. Kekuatan juga gitu, mau bangun malam takut, jalan sendiri jatuh, terpleset, mau bangunkan anaknya kasihan, atau anaknya gak ganti, dibangunkan pun gak direken, dia gak bisa melakukan. Mau menghafal gak mampu,
Akhirnya apa? Masa tuanya nganggur, nggak punya apa-apa, nggak bisa apa-apa. Tapi kalau dimanfaatkan masa mudanya, sholat malam, membaca Al-Quran, mencari ilmu, menghafal ini, menghafal itu dari kebaikan, masa tuanya ketika ia sudah tidak mampu mengerjakannya lagi, dia tetap mendapatkan pahala yang sama. Pensiunan. Ya apa pensiunan? Bekerja mereka? Enggak. Tapi tetap dapat bayaran seperti orang yang bekerja. Sudah enggak bekerja, enggak ngantor, enggak ke pos, enggak ini, tapi dia setiap bulan datang terima gaji. Terima gaji. Sama orang tua yang di masa mudanya dimanfaatkan betul untuk kebaikan, maka di masa tua ketika dia tidak mampu melakukan apapun, dia tetap dihitung melakukannya, dihitung mengerjakannya. Kenapa? Karena dia tidak bisa melakukan. Coba dia bisa melakukan, dia tetap akan melakukan. Orang tua dulu itu dengan Al-Quran luar biasa loh, orang tua dulu. Yang mungkin kalau sekarang usianya 90, 80 lebih, yang usianya segitu, kalau dia bisa baca Al-Quran, nggak lepas dari Al-Quran. Sampai terkadang itu bukan hanya kaca pembesar, bantuan matahari. Di malam hari sudah nggak bisa lagi dia membaca. Bantuan matahari, sudah pakai kaca pembesar, pakai bantuan matahari lagi, baru bisa membaca. Sekarang, nggak dimanfaatkan untuk Al-Quran, dimanfaatkan untuk apa? Masya Allah. Bapak ibunya buka kamar, delok anaknya nyekel HP. Masak, ngepel, umba-umba, balik delok meneng, anaknya sik nyekel HP. Tidur. Bangun tidur, buka kamarnya anaknya, anaknya masih buka HP. Padahal apa sih yang didapat? Kita aja nih. Sebagai orang tua, apa yang kita dapat kalau kita megang HP terus, apa? Ya no. Buka-buka sebalik-balik isiku ikuto. Buka Facebook, isiku ikuto. Buka Instagram, itu aja. Kok terus-terusan? Kok seneng gitu loh. Sewaktu-waktu boleh buka, lihat, balas. Ya, tapi gak terus-terusan. Terus-terusan. Hampir gak pernah lepas dari tangannya ini. Dilihat HP. Kok ini HP? Kok enggak bosen? Apalagi dengan sekarang. Waduh, isinya rame tok. Ribet tok. Manfaatnya apa coba? Kepingin apa? Ribet di grupnya ini. Wah, ini bangsat. Ini PKI. Ini anu. Ribet. Terus apa manfaatnya kalau rame no grup iman? Ngilok no iki, ngilok no iku apa manfaatnya? Ada hasilnya? Tidak, tuas ngamuk kan ini. Tuas ngamuk, tidak ada manfaatnya yang kamu dapat. Lihat coba di grup tadi kamu kirim. Allah. Sing mocoh, Allah. Lu pahala kamu. Allah tol yang kamu kirim, kamu dapat pahala. Setengah jam lagi kiriman. Subhanallah. Uang mocoh, subhanallah. Lu, kamu ngirim subhanallah, membuat orang baca subhanallah. Pahala. La ilaha illallah dibuka, la ilaha illallah pahala, tapi ban menit diblokir, kesel sih nerimo, satu jam sekali, dua jam sekali, lo kamu ngirim pahala, yang membaca dapat pahala, jadi kamu dapat pahala double, kamu ngetik, kamu juga mengucapkan, saat yang menerima membaca kamu dapat pahala, manfaat. Manfaat. Lah, sibuk dengan ini. Tua, gak iso meneng wis. HP gak iso. Gak mungkin ditinggalkan akhirnya. Setelah itu, untuk apa? Dapat apa? Anggur wis. Matanya sudah gak mampu lagi. Dapat apa? Gak dapat apa-apa. Coba mata yang masih sehat, masih sempurna ini. Ya.
waktu muda nih buat baca Quran. Oh, nanti ketika mulai nggak mampu lagi, tetap pahala membaca Al-Quran nggak berkurang sama sekali. Nggak berkurang, tetap kita mendapatkannya. Makanya katanya Rasulullah, manfaatkan masa muda sebelum tua. Kemudian yang kedua, wasihataka qabla saqamik, masa sehatmu sebelum sakitmu. Kasih oleh Allah kesehatan. Ini kenikmatan yang sangat luar biasa. Ada hadisnya nanti itu yang menjelaskan bahwa kesehatan ini adalah kenikmatan dari Allah. Tapi pernah kita menganggap kesehatan itu kenikmatan? Ya. Kita anggap kenikmatan itu apa sih? Rezeki tok. Oh, rezeki baru kita anggap kenikmatan. Kalau bukan rezeki, kita enggak menganggapnya kenikmatan. Padahal kesehatan yang selalu mendampingi kita nih. Kita bangun tidur bisa melihat, bisa mendengar, bisa menghirup. Kita anggap itu bukan kenikmatan. Ketika ada orang ketuk pintu bawa satu koper duit, alhamdulillah ini adalah kenikmatan. Duh. Kamu bisa bangun itu adalah kenikmatan. Kamu bisa melihat setelah bangun itu adalah kenikmatan. Kamu bisa menghirup setelah bangun itu adalah kenikmatan. Tapi kamu menganggap itu bukan kenikmatan. Karena itu kenikmatan itu secara globalnya segala sesuatu yang pada akhirnya membuat kita bahagia, itu kenikmatan. Kesehatan kalau pada akhirnya membuat kita bahagia adalah kenikmatan. Harta pada akhirnya membuat kita bahagia adalah kenikmatan. Ilmu pada akhirnya membuat kita bahagia adalah kenikmatan. Tapi kalau pada akhirnya tidak memberikan kita kenikmatan, itu adalah malapetaka. Sehat, bugar, bahkan di saat semua orang keserang corona, dia bebas dari corona. Kanan kirinya, rumahnya, di dalam rumahnya semua keserang, dia nggak keserang. Tapi mabuk tok misalnya, judi tok, jagongan tok, kesehatannya nganggur. Apakah itu adalah kenikmatan? Bukan, itu malah petaka buat dia. Kenapa? Kesehatannya tidak dimanfaatkan untuk ibadah, akan tapi kesehatannya dimanfaatkan untuk kelalaian. Yang dianjurkan oleh Nabi, maksimalkan, manfaatkan kesehatan kamu itu untuk ibadah, ketaatan. Sebelum apa? Sakit. Sehat, bisa berangkat dari rumah ikut taklim, bisa berangkat dari rumah ikut ngaji, bisa berangkat dari rumah ikut tahlilan, bisa berangkat dari rumah ikut istighosahan dan lain sebagainya. Nggak berangkat. Sampai sakit. Waktu sakit kepingin berangkat, dah isok pisan. Ya kalau sakitnya demam, sembuh. Pilek, sembuh. Lah kalau lumpuh, stroke, sudah gak bisa apa-apa di atas kasur, mau hadir, gak bisa. Bisa sholat ke masjid, bisa sholat ke musola, sholat. Jangan nanti sudah lumpuh kepingin ke masjid. Kupingin nang masjid, jauh nang anaknya. Anaknya malas katanya gowo. Mungkin pertama dituruti, balik-balik dicul ambil anaknya, dijunggrak nang sisan wis. Waktu ini waras, gak tau nang masjid, gak kepingin nang masjid. TV tok mari dari sopo po, kepingin berangkat, mokso anaknya. Ya kesel anaknya. Nah kita juga gitu, kita kasih kesehatan sama Allah ini, manfaatkan sebelum sakit. Yang ketiga, faragha qabla syughlik, waktu luangmu sebelum sibuk. Kita punya kesibukan, yang sudah dewasa, yang sudah punya anak, yang sudah punya cucu, yang remaja punya kesibukan. Tapi dalam kesibukan pasti kita memiliki waktu luang, pasti, nggak mungkin tidak. Siapapun itu, sesibuk apapun pasti memiliki waktu luang.
presiden, ngurus negara, negara diurus, kota ini, kota itu, provinsi ini, provinsi itu misalnya, urus, sibuk kan, sampai kalau kita nelpon temen, nggak diangkat-angkat apa, kok presiden aja. Kenapa? Menunjukkan kalau presiden itu nemen sibuknya. Ya. Kita ngomong sing temen lo ya. Ya, sing temen, nemen sibuknya. Seperti Amirul Mukminin Sayyidina Umar misalnya. Ya. Ketika menjabat menjadi Amirul Mukminin, wah begitu nemen sibuknya. Sehingga istrinya itu enggak kesentuh semasa beliau menjabat Amirul Mukminin kecuali dua kali. Dua kali lo. Semasa menjabat menjadi Amirul Mukminin, bayang nois, misalnya ini hitungan elek, setahun menjabat menjadi Amirul Mukminin, mek ping lurut tok dicekel bojone, junub itu dua kali, bayang no, lek setahun, tentunya lebih dari itu, ini bayangkan aja kalau setahun wes, ada kira-kira, hah, oh no, wah turu ngiler-ngiler on, hah, ketika menjabat menjadi ini dia enak-enak no, mobilnya yang harus mewah, yang enak, kamarnya harus ini, harus itu, balik-balik junub. Hah? Insya Allah kalau mangan obat, nggak kalau ngombe obat, isu junub, awan junub, bengi junub, keenakan kamar ya boleh. Ini saat menjabat seperti itu, sibuk, ngurus ini, ngurus itu, sibuk. Tapi sesibuknya siapapun pasti memiliki waktu luang. Buktinya apa? Kata Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, kalau pagi aku melayani rakyatku, ngurus ini ngurus itu. Lah rakyatnya kalau malam apa? Tidur. Rakyatnya kalau malam tidur. Karena dulu itu sesuai dengan Al-Qur'an. Pagi dibuat kerja, malam dibuat istirahat. Lah sekarang Al-Qur'annya dikacaukan. Makanya akhirnya uribe amburadul, waktunya malam untuk tidur kerja, waktunya pagi untuk kerja tidur, akhirnya apa? Amburadul, amburadul sudah kacau semuanya. Dulu tidur malam, mungkin tahun 90-an juga seperti itu ya, 90-an tidur kalau malam. Tidak ada pabrik berjalan tahun 90-an. Ya, mungkin tahun 2000-an ke atas itu. Mulai pakai shift 3 atau ya, shift 3. Ya, 24 jam jalan terus. Ya. Lah, mesin aja. Mesin itu ada waktu berhenti. Istirahat. Tidak, rusak. Manusia juga gitu. Ada waktu istirahat. Nah, ada waktu istirahat, malam istirahat. Rakyat tidur, kalau aku tidur, aku menyia-nyiakan waktuku untuk beribadah kepada Allah, kewajibanku kepadanya, sehingga enggak tidur, ibadah. Loh, waktu yang dia bisa melakukan, dia lakukan. Kita juga gitu, sesibuk apapun kita pasti punya waktu. Nah, saya itu dari jam 7 sampai jam 10 malam gak berhenti. Wes. Jam 7 sampai jam 10. Anggap jam 10 itu tidur. Sampai subuh. Anggap ini wes. Berarti dari subuh sampai jam 7 kosong enggak? Kosong. Berarti kan bisa di saat itu diisi dengan kebaikan, ketaatan, dengan segala macamnya. Apakah ada orang seperti kita punya peluang seperti itu kemudian memanfaatkannya? Enggak. Makanya Rasulullah mengatakan waktu luangmu sebelum sibuk. Jadi ketika kamu memiliki waktu luang, manfaatkan sebelum datangnya kesibukan nanti. Kemudian yang keempat, waghina ka qabla faqrik. Waktu kayamu, waktu kamu mampu sebelum kamu miskin. Nah, jadi kalau kamu mampu, kamu bisa berbagi, berbagi sebelum bangkrut. Ya. Karena roda itu kan berputar ya.
saat ini mungkin kita kaya, kita mampu, kita berbagi, belum tentu setahun lagi, belum tentu dua tahun lagi, mungkin pada saatnya kita jatuh, nggak punya apa-apa, bahkan mungkin aset ini dijual, aset itu dijual, lah saat itu kita nggak bisa apa-apa lagi sudah, mau berbagi nggak punya, apa yang kita mau berbagi nggak punya, habis. Lah ketika kita punya, berbagi, punya beras, ada yang nggak punya beras, kita bagi beras 1 kilo atau 2 kilo, punya uang, bagi uangnya, punya pakaian, bagi pakaiannya, dan yang lain sebagainya. Wa hayataka qabla mautik, dan waktu hidupmu sebelum mati. Ya, lima ini manfaatkan benar. Begitulah Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain beliau bersabda, badiru bil amali shalihah qabla an tushghalu. Ya. Segeralah melakukan amal saleh sebelum kalian disibukkan. Sebelum kalian disibukkan, segera melakukan amal saleh. Wasilu ladzi bainakum wa baina awwalikum bi kathrati dzikrikum lah. Sambunglah di antara kalian dan Tuhan kalian dengan memperbanyak ingat kepadanya, zikir kepadanya. Jadi banyak berzikir, banyak ingat Allah. Ini menyambung hubungan kita dengan Allah. Kita harus memanfaatkan waktu luang untuk amal soleh, segera kerjakan, kemudian sambung hubungan kita dengan Allah dengan selalu ingat kepadanya. Nah, mudah-mudahan yang sedikit ini manfaat, dan mudah-mudahan lima perkara itu yang apa dapat kita manfaatkan benar, sehingga kita dapat meraih keuntungan yang besar dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa menikmati pensiunan nanti di akhirat, di barzah dan di akhirat, sehingga kita menjadi orang yang beruntung, menjadi orang yang bahagia. Amin Allahumma amin. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.